Hari ini kita ke Ngayap dulu, macet banget naranya ge, orang pada mudik. Yang pada mudik pada hati-hati, ndong pada kekebutan bae, naranya lu buru-buru banget ge bakal apaan lu. Kalau ngapa-ngapa di jalan kon ya keluarga lu pada nungguin. Pada santai aja udah, yang penting mah nyampe dengan selamat, sehat, lu ketemu keluarga ge enak lu, pada girang. Yang pada ngantuk juga nih, yang pada ngantuk kalau misalnya lu udah angguk-anggukan bae pala lu, nebak dulu di pinggir. Dekat tukang-tukang kopi atuh lu, bari beli itu kopi. Misalnya kopi rada mahalan dikit sih ini semprakan jalur arus mudik, kagak ngapa-ngapa itu bagi-bagi rezeki bakal dia. Padahal lu dapet THR murunan. Ya. Hati-hati juga lu. Jangan udah tahu lu ngantuk lu jangan nyelonong bae lurus ge. Lah lu ntar kalau kedagor orang ya udahannya mah lu ribut berantem. Udah bersantai aja bu motornya, bu mobilnya. Hati-hati ya. Semoga lebaran tahun ini pada girang, pada ceria. Selamat berkumpul sama keluarga. Ya, udah Cikarang, Bekasi mah kita tungguin. Lah tenang udah, aman insya Allah. Ya, tapi lu barang-barang tuh lu perhatiin juga. Makanya besok-besok kudu pada punya CCTV itu pada di rumah di kontrakannya. Jadi deh lu dari kampung deh lu bisa ngecek itu rumah lu bagaimana kondisinya, ada kucing apa pada udah diempanin apa belum kan gitu ya. Ya udah, mohon maaf lahir batin ya. Selamat berkumpul sama keluarga, hati-hati di jalan. Semoga lebaran tahun ini kita kembali ke Fitri, oke? Jangan lupa bayar apa sih? Apa namanya itu? Zakat fitrah jangan lupa. Oke? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.